On behalf of myself, on behalf of Mbabane Alliance Church, and on behalf of Impilo Yelikhaya Nekwakhiwa Kwalo, the program that runs every Sunday, 7:15 at EBIS, sithi nangeSiswati akuzange sekwenteke, nangesilumbi akuzange sekwenteke, nangesikholo akuzange sekwenteke ukuthi umuntu atikhandze nelilungelo lokushaya omunye umuntu, let alone umbulala. Sisanda kuncenga umpostoli Paula eBhayibhelini unemagama lawatsinzako encwadini yaTimothy wesibili sahluko sesithathu livesi lesithathu. Kunemagama nje lengiwatsandzako noma lakhomba ngqo ukuthi etikhatsini tekugcina abantu bataba nebulwane. Siyacela Maswati, siyacela bobabe, siyacela bomake emakhaya, akume kuhlukubeta lomunye nalomunye, ikakhulukati kubulalana. Kulamalanga ukubulalana kweliphakeme ngalenye indlela. Siyanicela ngebubele benkosi, akume hlukubetana, akume bulalana. Amen.